болсун, нартюх болсун, арпа болсун, аллайдан алып, будайны, затны джибитип, гёх бла тюйюп, ариулап, джууп, джарашдырып биширсенг, анга хантуз дейле. Биринден биширсенг, ол хантузду. Если ашыра джырнаны биширгенча талайдан биширеме десенг, сёз ючюн, ашураны кюнюнде биз ашыра джырна биширебиз да. Ол къалайды, неден, къалай? Ашыра джырнаны не ючюн биширебиз? Уллу суу къобуп, наводнение болуп, ол суу къобхан заманда битеу болгъан джаныуар къырыла тебиреген. Ол сагъатда Файгъамбарны бир, Аллаху Тагъаланы бир келечиси пароходха хар джаныуардан тамблагъа бирсикюннге тёлю болур деп джыйгъанды да, аны юсюне да былагъа быллай бир аш джетер дегенди да, мингенди. Сора, неме, къайыкъгъа, кемеге, къайыкъгъа мингенди, къайыкъ аллай ишлегенди, сууну келлигин билгенди да, хар нени хазыр этгенди да мингенди. Суу чёкген заманда бир бурху ашчыгъы къалгъан. Хар неден бирер кесекчик къалгъан да. Сора ол кесекчикледен, ол тюкчюкледен мюрзеу да бишсин, адам да тойсун зат дегенди да, неме этгенди, ушхуур этгенди. Аны алайда къалгъаны тогъуз тюрлю болгъан. Ол тогъуз тюрлюден биширген этген. Тоба, тоба, биринчи эшитеме. Бюгюнлюкде ашыра джырнаны биширгенле тогъуз, азы бла тогъуз этерге кюрешигиз, кёбюн, андан кёбейтсегиз да болады деп ол сёз барады. Джыл сайын мен ашыра джырнаны биширсем, ну, 17, 18 затдан биширеме. Сау бир ыйыкъны хазырланама. Сёз ючюн, пиринч, будай, перловка, просо, не зат барды дагъыда, нартюх. Неме, нартюх, нартюхню эки тюрлюсю. Горох, горохну тёрт-беш тюрлюсю, андан кёп болса да. Алай этеме да, хар джерден битген затдан бирер затны ал кюнюнде джибитип, алай къояма да, эртденбла эртде аны барын да отдельно-отдельно бирер сауутчукъда, энчи-энчи, неме, энчи-энчи биширген этеме. А гардош киремиди ары? Гардош киреди. Уллу къазаннга къурман малдан къалгъан санладан, ну, мен бек сюйгеним къабыргъалалла. Мен къурман малны эки къабыргъасын ашыра джырнагъа деп обязательно кептирген этеме. Сора ма аны ууакъчыкъла этеме, къабыргъаны ууакъ этген да тынчды. Андан сора бир курдюкну да ууакъ этеме, курдюкну да кептирип къояма, кептирилген курдюкну туурайма. И этими бишмеге къояма. Этим бише тургъанлай, гардошум къуюлады. Андан сора битеу гардошум былай бир кесек боркъ дегенлей, энди бишерик бир 15 минутдан дегенлей, ма ол битеу мюрзеуден хазыр этгенлерими барын да къуяма. Вот, ары шибижи, лавровый лист. Ала да саналамыла санга? Обязательно. Тузунг. Ол да саналады. Обязательно. Барысы да саналады. Хар бир къошхан затынг, къазанны башындан атхан затынг бир деп саналып барып турады. Вот. И, в общем, аллай, хар неми да атама, неме. Эм ахырында немени атама. Бышлакъны. Эм артында аны атама. И уже къазанны джукълатхандан сора атама. Нек? Потому что ол аны ичинде сен ол тёкюлчюкле, ууакъчыкъла этгенликге, ол бышлакъ былай созулады, неме этеди, алай этдинг. И гаккы, гаккыны биширип, ууакъ туурап, алай атама. Тёкюлчюкле кесип, алай атама гаккыны. Ну, и андан сора не зат джарашдырыргъа сюе эсегиз, сюйсегиз сют башы бла, сюйсегиз башха зат бла джарашдырасыз да ашайсыз. Вот. Ма ол ашыра джырна деп олду. Неге аталанады ашыра джырна? Ма ол ашыра джырнаны ким биширсе, ким ашырады? Ким биширсе ашыра джырнаны джылда, ол файгъамбарланы ашларын береди деб джазылгъан джер барды. Неме, Сапар Джолдашда, бир джерде, ма ол сагъыннган джерде, Сапар Джолдаш деген китабда ол алай джазылыб турады. Ким бишире эсе ашыра джырнаны, ол файгъамбарланы ашларын бишириб береди, дейди. Алай джазылгъаны барды. Мен къалмайын, джыл сайын аны этеме. Къайсы кюнледе, къайсы айда бола бу? Ол хар джылда 11 кюннге алгъа келеди. Поэтому бу джылда бу кюн деб айталлыкъ тюлсе, потому что ол джай да болады, къыш да болады, любой заманда болады. Кёчюб турады, не кюнледе? Ну, муслиманча кюн хар джылда 11 кюннге бери кёчеди да, поэтому кёчгенлей турады. Аны определённый деб айталлыкъ тюлме. Не ючюн? Ма биз бусагъатда ораза тутуб турабыз да, Рамазан айы. Рамазан айыбыз бошагъанлай, дуния хаджиликге кетерикле. Къурманны заманына. Бизни ма бу 30 кюнюбюзден сора да энтда къурманны тогъуз кюнюн тутарыкъбыз. Ол тогъуз кюнню тутхандан сора къурман кюн биз къурман эт бла ауз ачарыкъбыз. Ол къурман этден биз сан къоябыз. 40 кюнден ашура болады. Къурмандан сора 40 кюнден, неме, оразадан сора 40 кюнден къурман болады. Къурмандан сора да 40 кюнден ашура болады. Ашура дергеми керекди, ашыра джырнамы дерге? Ашыра джырна дерге керекди. Ашыра. О, ашыра джырна. Значит, бир затны ашырабыз, не? Оразаны ашырабыз, не? Ашыра джырна деген ол как раз. Ашыра джырнаны уа биз кёбюсюне нек биширебиз? Я Аллахдан тилек тилей, Къулхуну окъуй, сурала окъуй, алай бишириледи. Бек иги неме этген адам о кюн ораза тутуб, ингирде ашыра джырнасы бла ауз ачса, ол бир да аламатды делинеди. Андан сора ашыра джырнаны биз файгъамбарлагъа биширебиз дегенден сора да, Аллахдан тилек тилеген заманыбызда алай айтыб тилейбиз. От бла, суу бла, джел бла келген къыйынлыкъдан, ачлыкъдан, тарлыкъдан, амалсызлыкъдан сен бир сакъла деб аны тилейбиз. Амин. Ма аны тилейбиз да, и неме, берекет бер юйлеге деб тилейбиз. Ма бюгюн муну ким бисмилла этсе, аны юйюне насыб, берекет бер дейбиз. Нек чачабыз биз биширгенни? Сёз ючюн, мен биширгенлериме сразу къанджал челеклеге къуюб, чолпучукъну алыб, и ол чолпучукъ бла хар адамгъа барыб, къуюб, сауут чыгъар деб, къуюб, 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 алай этеме. Нек? Хар кимни аузуна да тийсин деб. Мени элимде талай адам барбыз бишириб къойгъанла. Неме, ашыра джырнаны бишириб къойгъанла, талай адам барбыз. Ма неме этебиз. Ещё да кимники татлыды, кимники игиди деб, къууанчлы болуб, кюлюб, ойнаб, тамам деменгили бишириб алай этебиз. Ну, немеге, къалай айтайым сизге? Юйюнгю берекети да болады, кесинги саулугъунг да болады, барын да этсенг, бек иги. Ма мен айтханча, мюрзеулеригизни бек бишириб къоймайын, энтда бир 5 минут къайнаса керекди деген чакълы бирге бишириб, хар затыгъызны айырыб-айырыб бишириб, сора андан сора къазаннга къуйсагъыз, бир тюкчюкле, мюрзеу тюкле бек ариу отделяться этиб, омакъ да болуб, ариу да болады. Биринчи эшитеме алай бишириуню. Кеси сен этиб, мен алай биширеме. Сен чыгъаргъанса аны? Меннге дери да мени уллу анам да алай бишире эди. А, машалла. Мени уллу анам да алай бишире эди. Ну, бара барсакъ, сёз ючюн, тюрлю-тюрлю ашла къошула баралла. Энди ма бюгюнлюкде болгарский перец къошулады, къайдам, стручковый перец къошулады, къайдам, неме, сохан, къызыл сохан, акъ сохан, сары сохан. Ну, тюрлю-тюрлю затла къошула баралла. Аны бла саны кёбейиб барады. Ол сагъатда адам аз заты болгъанлыкъгъа, бюгюнлюкде. Не зат къолунга тюше эсе да, не затдан этеле эсенг да, эт да, гырджыннымы ашайса, башха ушхуурнуму ашайса, ауруланып ашасанг, гюнахды. Сериуюн ашал дейле. А ашыра джырнадан къаллай бир ауруланалсанг да, гюнахды. Терен чатха ашыра берми дейсе. Анда ол ма алай айтылынады. Къаллай бир ашаялсанг да аша, къаллай бир тоялсанг да той деп турады. Поэтому этселе аламат, неме этселе бек иги. Къууанч бла джетейик бу кюнюбюзге, Абидат джаным. Амин, Аллах барыбыз да биргелей.